Амш ахҭыс хадақәа ртәы информациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿы. Ҳаиашьаратә республикақәа рҟынтәи хҩык аҵарауаа Аԥсны анаукақәа ракадемиа иалахәылацәахеит. Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак абрифинг мҩаԥнагеит. Гәылрыԥшь араион анхарҭа-коммуналтә усбарҭа автопарк харҭәаауп атехника ҷыдала. Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак абрифинг мҩаԥнагеит. Уи аҟны ахеилак ахықәкқәеи ԥхьаҟатәи аусуреи ирылацәажәеит. Абрифинг иалахәын атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиеи Аԥсны аҵарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуеи. Амра Зарандиаԥҳа ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит. Аҵарауаа аҿарацәа анаука ԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану роуп, дара Аԥсны аҵарадырра аихаҳареи аҳәынҭқарра азы ихәарҭоу анаукатә ҿиарамҩа ԥхьаҟа агареи ирызҿлымҳазар ауп. Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак иара идҵала ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамзазы еиҿкаан. Уи иалахәуп Аԥсны аҭҵаарадырратә еиҿкаарақәа рҟынтәи 40 шықәсанӡа зхыҵуа 35-ҩык аҵарауаа аҿарацәа. Ҳара аҿарацәа ҳзыҳәаны даараӡа акраҵанакуеит раԥхьаӡа иргыланы ари аҩыза аилкаара ахьҳауз, ари аҩыза адгылара ахьҳауз. Убри азыҳәан иҳамоу ҳԥышәа маҷӡан, шәара шәҳадгылоуп, аҵарауаа аиҳабацәа ҳамоуп, рԥышәа иаҳа иӷәӷәоуп, агәра ганы ҳаҟоуп, ҳазегь ҳаидгыланы аҿарацәа рзыҳәан абри аҩыза аҭагылазаашьа бзиа ҟаҳҵарц, Аԥсны анаука приоритеттә направлениан ҳәа ишышәҳәо, иҟаҳҵарц азыҳәан. Ахеилак алахәылацәа ҳтәыла анапхгара рҟынтә ироуз адгылара иабзоураны аспирантцәа Аԥсны Ахада истипендиа роуа аҟаҵаразы азҵаара аус адулара цоит. Аԥсни Урыстәылеи рнаука-техникатә усеицуразы ирыбжьарҵаша анапхгара абжьаратә еиқәшаҳаҭра аиқәыршәара иаҿуп азиндырҩцәа. Ара иҟоуп аҵарауаа аҿарацәа еиуеиԥшым азанааҭқәа знапы алаку. Азин аганахьала иаҳгозар, иаҳҳәап, убри зажәалагала ҳамоуп, абри анаука иазку Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан ԥсахрақәак ралагалара. Уи азакәан даара ишьахәуп инарыдыркылаз аамҭазы, аха ҳгәаныла убраҟа иарбатәуп аҵарауаҩ қәыԥш дарбану, уи иқәратә категориа арбану, инапы злакыз аракәи. Нас азин аганахьала абри аҩыза ажәалагалақәа ҳамоуп. Анаҩсгьы, исҳәаз азакәан ахәҭаҷ 13 инақәыршәаны, атәыла ахада еиқәиршәоит абри анаука аганахьала иҷыдоу аполитика. Уи шьаҭас иамазароуп аиҳабыра иҟарҵо 15 ҷыда, анаҩс Аԥсны аҵарадыррақәа ракадемиа агәаанагара. Ажәалагала ҳамоуп убри аҩыза, абри аполитика ахырхарҭақәа аналыркаауа, атәыла ахада иҟны иаԥҵоу ахеилак ажәалагалақәагьы ҳасаб рзыруларц. Иахьа иҟоу ажәалагалақәа, уи атәыла ахада истипендиа аԥҵара аума, агрантқәа рсистема аума, убарҭ рызегьы ҳгәы иаанагоит, анаукаҿы зшьаҿа аихгара иалагаз ацхыраара рынаҭап ҳәа хымԥада. Аԥхьаҟа аҵарауаа аҿарацәа агранттә цхыраара рыҭаразы аусура цоит, убасгьы аилацәажәарақәа мҩаԥысуеит есышықәсатәи Аԥсны Ахада ипремиа алагаларазы. Уи инаҷыданы дара рус аҿы ацхыраара рызҭаша афонд аԥҵара ргәы иҭоуп. Аҵарауаа аҿарацәа рхеилак ахьаԥҵоу даара ибзиоуп, ари позитивуп ҳәа сахәаԥшуеит сара. Еиуеиԥшым афондқәа, аҭҵаарадырратә фондқәа Урыстәыла, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ирацәоуп даара, иҟоу рацәоуп. Ҳа ҳҿы ус акгьы ыҟаӡам. Уи аҟынтәи аҵарауаа аҿарацәа еиҳарак аиҳабацәа, ушьҭа ргәы каҳауам, аха аҵарауаа аҿарацәа еиҳарак ргәы каҳауеит, астимул рымаӡам иаҳҳәап, еиуеиԥшым афондқәа ахьыҟам. Амнирауа уалафахәы адагьы, еиуеиԥшым апроектқәа, атемақәа иадгылоу, апрезидент иҟынтәи убыс еиԥш фонд ҟалар, убри зегь реиҳа ихадараны сахәаԥшуеит сара. Абри ахеилак иалоу, уажәтәи ала 35-ҩык аҵарауаа аҿарацәа рымацара русумҭақәа ракәӡам изыдгылахо усҟан афонд аҿы, хымԥада. Анаука зегь иадгылахоит. Аҵарауаа аҿарацәа рхеилак раԥхьатәи аилатәара мҩаԥган мшаԥымза 4 рзы, иааидкыланы ари ашықәс иалагӡаны ԥшьеилатәарак рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Убасгьы ахеилак аусура иазку аинформациа Аԥсны Ахада иофициалтә саит аҭагаларазы аиԥылараҿы иҟаҵаз ажәалагала адгылара аиуит. Уже на первом заседании были обозначены ряд вопросов, инициатив со стороны наших коллег, членов Совета. И одним из предложений было освещение деятельности СМО в средствах массовой информации. В частности, коллегами было обозначено, что было бы неплохо освещать деятельность СМУ на сайте президента Республики Абхазия. Точнее, в разработке раздела, создать раздел на сайте президента. Данная инициатива была поддержана главой государства, и на данном этапе идёт подготовительная работа технического характера, чтобы раздел на сайте президента, посвящённый деятельности СМУ, начал функционировать. Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абессалом Кәарҷиа иазгәеиҭеит атәыла анапхгара изларылшо ала ари ахеилак адгылара шарҭало. Иҳәеит, аҵарауаа қәыԥшцәа еиҵазааӡаз ҳҵарауаа ахатәрақәа рлагала шырацәоу, уи ацҵара шхымԥадатәиу. Аиԥылараҿ иазгәаҭан анаука афестиваль Аԥсны аиҿкааразы апроект аус адулара шымҩаԥысуа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәара. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу алахәылацәа ралхра азҵаара иахәаԥшит. Маӡалатәи рыбжьаҭара ашьҭахь ҳаиашьаратә республикақәа рҟынтәи хҩык аҵарауаа Аԥсны анаукақәа ракадемиа иалахәылацәахеит. Аилатәара аҟынтәи иаалыцҳауеит Фатима Гергиаԥҳа. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәарахь ицәырган ԥшьызҵаарак. Аусура хацыркын Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу алахәылацәа ралхра азҵаарала. Аҵарауаа ирыдгалан акандидатурақәа хԥа: афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Пиотр Чикалов, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, апрофессор Сергеи Пазов, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, апрофессор Муминат Гунова ркандидатурақәа. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иҳәеит, иахьатәи амш шыхҭыс ду. Абаза жәлари ҳареи еснагь ҳаизааигәан, аус еицаауеит, иахьа ҳашьцәа рхаҭарнакцәа ҳакадемиа ҳаҭыр зқәу алахәылацәа ҳәа иахьалаҳхуа акраҵанакуеит. Дара зегьы ҳаԥсуа наука иадҳәалоуп, иҭырҵаахьоу рацәоуп, иҳәеит иара. Аҭҵаарадырра аҿы иалахәуп дара, абаза аҵарауаа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы. Егьыс, иара инагӡа-аагӡан ҳара ҳаиԥш аус зуаз дыжәбап. Зҳәаз еиԥш, ҳара убас еизааигәоу ауп, ишыжәдыруа еиԥш. Аха иахьанӡа ҳара, ижәдыруеит, ҳакадемиаҿы вице-президент Ианварби Али-иԥа Еқба дабазоуп, ҳашьа иоуп. Иара убас еиԥш академиа анапхгара агәаанагара ҳауит абаза аҵарауаа ҳакадемиа ралаҵара аганахьала. Анаҩс акандидатцәа зегьы хаҭа-хаҭала ирзааҭгылан, иазгәаҭан анаукаҿгьы рыхҩыкгьы рлагала шырацәоу, дара рнапы злаку ахырхарҭақәа шеиуеиԥшым. 1993 шықәса рзы Чикалов конкурсла ихҵан адоцентра ахьӡ. 2000 шықәсазы Ставропольтәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ихьчеит адоктор диссертациа. Темасгьы иман абаза жәеинраала аҿартәышьа ахыҵхырҭеи ашьақәгылареи. 2006 шықәса рзыҳәаны ихҵан апрофессор ихьӡ. Сергеи Умар-иԥа Пазов, сара дыздыруеит 1978 шықәса раахыс, аспирантура ҳаицҭан. Иара афилологиатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатуп, апрофессор, ачерқьеси абаза филологиа кафедратә профессоруп Ҟарачы-Черқьесктәи аҳәынҭқарратә университет Алиев ихьӡ зху аҟны, нас убра дара ирымоуп Центр исследования языков народов Карачаево-Черкесии ҳәа, убри директорс дамоуп. Даара ирацәаны аусқәа мҩаԥигахьеит, апроректор инаиркны, даара деиҿкааҩ бзиоуп. Иара ҷыдала, иара идиссертациатә усумҭа зызку, зынӡаскгьы абаза бызшәа аҟны иҭҵаамыз, абаза бызшәа афразеологиа иазкуп. Акандидатцәа хҩык Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу алахәылацәа ҳәа ралхразы маӡалатәи абжьыҭарахь ииасын. Уи алыҵшәақәа рыла Пиотр Чикалови, Сергеи Пазови, Муминат Гуновеи алхын Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу лахәылацәас. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәараҿы егьырҭ азҵаарақәагьы ирыхәаԥшын. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шаԥымза 5 рзы Аҟәа иҟалаз абылраан ааха зауз Краснодартәи абылратә центр аҿы ишьҭаз ахаҵа иԥсҭазаара далҵит. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра. Мышкы аԥхьа лыԥсҭазаара далҵхьан иԥшәмаԥҳәыс. Урҭ рыхшара ҩыџьа, 2 шықәсеи 3 шықәсеи зхыҵуа, ргәабзиара аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп ҳәа рҳәоит абылратә центр аҳақьымцәа. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы Аԥснатәылауаҩ иавтомашьына агәаҭараан Урыстәыла аҳәаахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа ирԥшааит иҭаҵәахыз 590 топ аҭаҭын. Уаанӡа амашьына аԥшәма адекларациа иаҵанакуа аалыҵ сызҭаӡам ҳәа шиҳәахьазгьы, аҭаҵәах акцизтә маркақәа ақәырҷабмызт. Аиԥш зеиԥшу ахҭысқәа аҳәааҿы акырынтә иҟалахьеит, аха ари аус аԥаршеи аганахьала Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа ржьара макьана аӡәгьы илымшац. 24 цыра амаинингтә мыругақәа рыԥшааит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак аусзуҩцәа Цандрыԥшь аҳаблаҿы. Амыругақәа Аԥснатәылауаҩ Шахламџьан имашьына иҭан. Урҭ здырбалаз имырхит, аматериалқәа аҳәынҭқарратә ҳазалхратә ҭҵааратә ҟәша ашҟа инашьҭуп. Мшаԥымза раԥхьатәи амшқәа инадыркны аӡиас Басла аӡыршьҭра ариашареи, арҵаулареи, аӡхырӷәӷәарҭақәеи рыҟаҵареи рзы аусурақәа мҩаԥысуеит. Аӡыршьҭра рыцқьатәуп километраки бжаки иахьаҵанакуа. Аиԥш зеиԥшу аусурақәа мҩаԥысуеит есышықәса абри аамҭазы, ашьхарахь асаӡыҭра иалагаанӡа. Ари аамҭа машәыршақә иалхӡам, избанзар ааԥынра аҽеиҩшамҭазы аӡиас Басла алеишәа арцәгьоит, нырцә-аарцә ихыҵны анхарҭа ҭыԥқәа ирыҵалоит. Убри ҟамларц азы уажәы арыцқьаратә усурақәа еилашуеит. Гәылрыԥшь араион анхарҭа-коммуналтә усбарҭа атехника ҷыда аҭыԥ ҿыц аздыргылоит. Сынтәа атехника ахыԥхьаӡара иазҳаит, зыхә ҳараку даҽа машьынак ацлеит. Арҭ аихьӡарақәа алыршоуп Гәылрыԥшь араион ахадара ахарџьала. Анхамҩа зырхьацо атема Наала Чхьынџьариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Анхарҭа-коммуналтә усбарҭаҿы зегьы ирхадоу, иахәҭоу атехника ҷыда амазаароуп. Уи ада аусбарҭа аусура хьысҳахоит. Убри азы Гәылрыԥшь араион ахадара анхарҭа-коммуналтә усбарҭа уажәааигәа анапаҵаҟа иҟалеит абааӡаратә цәынхақәа еизызго ассенизатортә машьына. Уи ишиашоу анаплак аҟынтә ишаахәамызгьы, 4 миллионки 500 нызқь мааҭ ахҭынҵан. Иаҳхәеит, аха Гәылрыԥшь араион ахада ицхыраарала ассенизатортә машьына. Уи ахы иахархәоит арыцқьара, асептикқәа рыцқьара, аӡыцрыҵ мҩангақәа рыцқьара азыҳәан. Насгьы иаҳхәеит авосьмикубовыйқәа аконтейнерқәа, 10 цырак иҳаргыларц Гәылрыԥшь араион аҿы зыҿҳәара нҵәаз аконтейнерқәа рхаҭыԥан. Аекскаватор, абульдозер, аидара мҩанызго уҳәа атехника ҷыда азымхара апроблема ыҟоуп Гәылрыԥшьтәи анхарҭа-коммуналтә усбарҭаҿы. Ирымоу атехника иҵегь ацҵаразы аусбарҭа ахаҭарнакцәа асиа ҟаҵаны араион ахада Саид Ҳаразиа идыргалеит. Анаҩс араион ахада ари асиа аиҳабыра рахь инеигеит. Анхарҭа-коммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Начҟьебиа иажәақәа рыла алҵшәа бзиақәа ирзыԥшуп. Аԥсабара иахылҵуа ашәарҭарақәа, аӡхыҵрақәа, аҵла нкаҳауа, ауаа аауеит ҳа ҳахь ацхыраара раҳҭарц азыҳәан, аха ҳара иҳамаӡам иақәнаго атехника. Зны-зынла ауаа ҳрыҳәоит, ҳҩызцәа ацхыраара ҳарҭарц азыҳәан, зны-зынла ԥарала иамаҳхуеит атехника. Есымша иаҳзалҵӡом, ауаагьы есымша аамҭа рымаӡам, аамҭа анрымоу иҳацхраауеит хымԥада. Анхарҭа-коммуналтә усбарҭа анапхгара убасгьы атехника ҷыда аԥхьакырҭа ҭыԥ аиҿкааразы аусурақәа нап дыркит. Хыбралеи фымцалашаралеи хымԥада иақәыршәахоит. Гәылрыԥшь араион ахадара ашҭаҿы игылоуп акырӡа иуашәшәыроу, зхаҿралагьы угәалаҟазаара ԥхасҭазтәуа ԥасатәи амашьына ргыларҭа. Иара уи адагьы ахархәараҿы иманшәалаӡамызт, аҭбаара ахьмаҷу азы ҳаамҭа иақәшәо атехника ҭаӡомызт. Убри азы Гәылрыԥшь араион ахадара ирыӡбеит амашьына ԥхьакырҭа ҭыԥ ҿыц аиҿкаара. Ҳаҿуп аргылара, амашьына ргыларҭа. Иҟалоит жәҭыԥк. Уа усгьы ҟалоит амашьына ҟаҵарҭа, амашьына ӡәарҭа, ҳмашьынақәа еснагь ицқьаны амҩа иқәларц азыҳәан. Аусурақәа ҳалагеит ҩымчыбжь раԥхьа амза анынҵәо, маи ҳанҭало азыҳәан ҳалгарц ҳгәы иҭоуп. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп ажәытә машьынаҭаргыларҭа аиҭашьақәыргылара. Араҟа иҟалоит иара убас атехника ҷыда иатәу амаругақәа рыҵәахырҭа ҭыԥ. Уи аиҿкааразы аус зуа, аџьабаа збо аԥшәмацәа роуп. Асмета инақәыршәаны миллионки 900 нызқь мааҭ артәоит ари ахыбра аиҭашьақәыргылара. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын Еиқәа афымцамч аусбарҭа адырра злаҟанаҵо ала, афымцалашара график ԥсахуп. Мшаԥымза 18 инаркны, мышкахьы знык ҩ-сааҭк афымцамч аанкылахоит аҵх агәаны. Уажәы ажәа лысҭоит сколлега Фина Џьиԥҳа, ишәзеиҭалҳәоит уаҵәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, уажәы сара Фина Жьиԥҳа ишәзеиҭасҳәоит уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы, иԥхоу ахәҭа, уи иабзоураны амш бзиахоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 80% рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 17 градус ыҟоуп, амш бзиахоит. Пицунда ҽынла 25, уахынла 18 градус рҟынӡа инаӡоит, амш бзиоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы алшоит. Гәдоуҭа ҽынла 25, уахынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 25, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 25, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь ҽынла 25, уахынла 18 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 24, уахынла 16 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал ҽынла 26, уахынла 17 градус рҟынӡа аҳауа ԥхара шыҟац еиԥш иаанхоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 25, уахынла 13 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы ҽынла 25, уахынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 25, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш бзиоуп. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-4 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 6 метрак рҟынӡа иԥхарахоит. Амшын аӡы аҟәандара 13 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.